Ida, rua, tolu. Pasa liu. Fórum ONG Timor-Leste, FONTIL, lansa relatóriu finál kona-ba asesmentu kapasidade institusionál membru ONG, no relatóriu asesmentu ne'e sai referénsia ida ba sekretáriu FONTIL hodi halo akompañamentu iha futuru. Aleinde ne'e, relatóriu ne'e fó mós benefísiu ba membru ONG internasionál hamutuk 31, ONG lokál no nasionál iha 255, ne'ebé eziste iha munisípiu 13, inklui RAEOA, hodi hala'o servisu ho transparénsia. Tersa-feira ne'e, Diretór Ezekutivu FONTIL, Valente da Costa Pinto, informa, objetivu prinsipál husi asesmentu ida-ne'e maka atu haree didi'ak ba situasaun atuál membru FONTIL no mós funsionamentu instrumentu hirak ne'ebé sira uza. Asesmentu ida-ne'e ninia objetivu prinsipál maka atu haree didi'ak ninia membru sira, ninia situasaun atuál, kona-ba sira-nia funsionamentu institusionál nian, relasaun ho funsionamentu instrumentu sira ne'ebé sira uza hodi fasilita sira-nia funsionamentu institusionál nian. Ne'ebé ke la'o, sekretariadu koko atu koko ne'e hotu. Tinan-tinan, sempre haree la'o avaliasaun ne'e para bele hatene saida maka ita-nia membru sira halo. I oinsá mak sira-nia situasaun atuál sira. Asesmentu ida-ne'e akontese tanba ita-nia apoiu mai husi gabinete apoiu sosiedade sivíl, osan por volta 8 mil nesse, ne'ebé ke halo iha territóriu Timor laran tomak. Ne'ebé ke koko atu haree ba ninia membru hamutuk 250. Ne'ebé ke ami halo por volta, konsege hetan ami-nia membru 169. Quer dizer que ami liu metade, ka iha porsentu 37 ne'e mak la konsege ami mensur, ho situasaun balu ne'ebé ke ami haree. Koordenadór Gabinete de Apoiu Sosiedade Sivíl, Joaquim da Costa Freitas, sente kontente tanba bele akompaña rezultadu lansamentu relatóriu finál kona-ba asesmentu kapasidade institusionál membru ONG nian. Kontente bele mai hamriik fali ne'e atu halo lansamentu ba rezultadu peskiza, levantamentu kondisaun organizasaun sosiedade sivíl iha Timor-Leste. Ne'ebé mak ho nia persentase sira-ne'e, nia persentase sira-ne'e, ohin diretór hato'o tiha ona. Mas ho hanoin fila fali de'it karik tinan haat ka tinan lima liubá, mai hamriik fali tinan ne'e. Halo modo aprezentasaun ida ba tools ida bolu dehan institutional self assessment. Ou instrumentu ida ne'ebé maka atu halo asesmentu ba organizasaun ida-idak iha ninia nivel de kapasidade, hanesan organizasaun, hanesan mós implementadór projetu sira. Mas depois rezultadu halo publikasaun nune'e fatin ida-ne'e, ho informasaun lubuk ida ne'ebé ita bele hetan. I depois de tinan haat, mai nafatin lansa asesmentu ida ne'ebé maka ha'u la hatene, espera dehan nia nafatin tools ida uluk. Tanba tools ida be institutional self assessment ida ne'e simples liu ona. Mas la'ós tools ida ne'e de'it. Iha tan instrumentu balu bolu dehan organizational capacity assessment. Iha mós tan instrumentu balu ne'ebé mak bolu dehan institutional enkuadramentu lójika ba instituisaun ida-ne'e, ida-ne'e nia komponente paling komplikadu mak ne'e. Mas ohin nia aprezenta tools ida seluk, ha'u seidauk lee. Mas dala ruma bele haruka ba ha'u-nia email, depois ha'u koko lee. Ne'e ka? Portantu, objetivu prinsipál husi asesmentu ida-ne'e atu halibur informasaun liga ho sistema no polítika organizasaun nian, oinsá maka atu hetan informasaun hodi hadi'a dinámika husi kapasidade ONG nian. Reportajen Novai Magno, Rogério Anuno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.